Yeah, peeps, so. See di don, well, we a go cross di road. Yeah. See di don deh himself, yuh know seh mi just see him, mi go sponsor him with a food, yuh know, is it? So, yeah, see him deh. Yeah, so yuh done know mi ask di don some tricky questions, so yuh done know. Yuh see mi? Yeah, see di boss, yeah? Natty Randy seh di dog a go buy a food. Much more money yuh seh yuh want fi buy? How much yuh a gi mi? Yuh a gi mi a two bills? Yeah, mi a gi yuh dat, man. Yeah. Where yuh seh mi fi seh? Hold on, hold on. Yeah. Hold on, boss. Yeah. Yuh done know. Is a food yuh a go buy? Yeah, man. Go and go buy di food and come. Yeah. When yuh see di people around so with a one girl, I say, "Jesus Christ, what's going on with that?" That's a real. God bless the master when here. That's a real something around there. Yeah, mek up di boss buy a food, man. Yeah, Natty Don. Yeah. Should I mek yuh buy di food? Yeah, man. Yeah, so di boss a buy him food. Watch di boss. Boss inna him pink night, just do it. Oh, 350, yeah. Three, you never know. You see, it's a 250. Give me back the money, 'cause now, you know, buy it. You never, got you 350. Alright. You know, you know, you never gonna say the race, yeah? Don't say hold on. Come in, yeah, weh di food, Ray? Hey, weh yuh want? People and more. People and more yuh want? Hey, mi woulda come back still. Oh, yuh woulda come back. 'Cause mi da give yuh di $50. Yuh woulda give mi $50? Yeah, yuh want it? Give mi 10 now. No, it come up to 350 to that. Keep yuh $50. Alright, my boy. Come here, mi nah pressure. Yeah. Yes, guys, so we deh with Natty Don. See di don yah? Yuh done know, and we gonna ask him some tricky question. Yuh see mi? Yeah, 'cause we love. Particular, bless the alliance dem. Yeah, yeah. Bless Red Square and Spragga Benz. Yeah. Big up River Stream TV. Yuh done know. Yeah, we gonna ask the boss some tricky question, yuh know. So, yuh ready fi it? Yeah, man. Yuh sure yuh ready, my boss? Alright, so the first question mi gonna ask yuh, the first tricky question mi gonna ask yuh is, if yuh have 30, yeah, my boss. Yeah, if yuh have 30 cow pon a farm, yeah, and 20 a dem ate chicken, yeah, how much a dem didn't eat chicken? 10. Yeah, oh my God! The man smart. Yeah, yuh smart, man. The man smart, the man lick that one deh right. Thanks. Yeah, yes, sir. Alright, what clap without hands? What clap without hands? Butterfly, 'cause it clap with wings. Must be mad in barrage. Nuh clap with hands, so we say butterfly, you know? That one deh wrong. That one deh wrong. Guess again. Give me a next guess. Fly. Oh, no. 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 Fly? Eh. So that fly clap without hand. Yeah. 'Cause him nah no hand and him clap with him wing. No, that wrong. Oh. Give me a next guess. Alright. But it have wing though. No. It nah no wing. What, listen to the question. Yeah. What clap without hands? Oh, what clap without hands? Hands, yeah. Clap. Bumbo clap. What clap without hands? Hands, yeah. And it's a simple something, you know. Jah Jah. The little round something dem weh yuh spin, man. The play play something. Why, yo-yo? Yeah. Must be mad in barrage. Yeah. No, man. Oh. Yuh want mi tell yuh, yuh give up? Thunder. Oh. Yuh nuh get that one deh. Yeah, mi nuh get that one deh. Thunder. Yes. Yeah. So thunder clap without hand. You see? Yeah. Yeah. So watch it now. Di next one, last one, two more mi a go ask yuh, so. Thanks. Yuh see mi? Alright. What deh pon yuh body weh no matter how much time yuh wash it, it still smell? Dat a yuh bottom. Got it! Eh? Or yuh body. Anyone. Yuh body. Talk up loud, yuh have to talk. Yuh body. Alright, mi ask yuh again. Yuh testicles or yuh body. What deh pon yuh body, no matter how much time yuh wash it, it still smell? It still smell. Well, mi seh dem something deh, but mi woulda seh yuh arm. Yuh arm? Yeah. Yuh wouldn't bother seh yuh bottom? Yeah, mi woulda seh, mi seh dem two something deh, but if not, yuh arm still, yuh see mi? 'Cause yuh done know. No, yuh wrong, man. Give mi a next guess. Well, mi a seh yuh bottom or yuh testicles, yuh see? No, man, yuh nose. Yuh nose, eh? So dat it deh pon yuh body weh still a smell no matter how much time yuh wash it. It still a smell. It still a smell. Yeah. Alright, di last question mi ask yuh, and dat one yuh haffi have yuh head pon yuh body fi dat one, yuh know. So, dat one yah go. John mother have three pickney, see? Yeah. Yuh a hear mi? Yeah. John mother have three pickney. One name April, one name May. What di next one name? John have three pickney, one name April. No, John mother have three pickney. One name April and one name May. What di next one name? Eh? June. Must be mad in barrage. June, yuh a listen mi good? Yeah. Alright, listen mi again, 'cause mi a tell yuh seh yuh haffi listen fi get di question. John mother have three pickney. Yeah. One name April and one name May. What di next one name? One name April. Nah. And one name May. So what di next one name? Yeah, yeah. Yuh haffi tell mi, man. But mi tell yuh di answer, yuh know, but yuh nah listen. I want mi tell yuh, seh it again, dat yuh hear. John mother have three pickney. One name May, one name April. What di next one name? May. Oh, no. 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 Mi? Yeah. No, a John di next one name. Oh, remember mi tell yuh seh John mother. John mother. Dat one deh wicked. 'Cause yuh seh John mother, yuh know. Yeah, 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 yeah. April, May. So what di next one name? Yeah. John, man. Yeah, got yuh, wi tek yuh mind off a John wid di April and di May, no? Yeah. Yeah. Dem yah two catch. Mi shoulda catch it. Yeah, yeah, yeah. Yuh nose and John. Yuh see mi? Yeah, yeah. So yuh seh which one a dem deh yuh lose? Lose. So mi seh John. John and yuh nose. Nose. Alright, so. Yeah, see, bless to see myself on the TV. Bless all the TV goers dem. Bless Simone and the whole of the ladies. Yuh see. Bless Carlene and Miss Kosha. Michelle Obama, big up the whole of dem. Yeah, yeah. And di boss, this well Gucci, oh, yuh see mi? Tell dem. Subscribe, yuh done know. Yeah, man. Alright, my boss.